Hai leh tua i en ding pen One Championship zong hi lo in ah, UFC zong hi lo in ah, boxing gen dih hiang. Tuzan a kitum, tuzan ci leng ei lam Asia gam a ding ah tu zingsang suak lo dia. Tua laitak ah boxing a hong kitum ahi Joshua le Paul te boxing hong kitum uh in ah lawng guk, lawng guk hong kitum in ah, lawng gukna pan in ah Joshua in Paul pen a le thu tawh hong tum pai in ah gualzawhna hong ngah hi hi. A beisa in boxing lam khat vei zong gen nai lo i hih man in ah, hih Paul pen a beisa in ah Manny Pacquiao zong a zo sa hi a, tua khit tak ciang in ah boxing hong kitum toto in ah champion li vei set taih bang a ngah ahi hi. Hih Paul pen US gam mi ahi hi. Amah zong leitung a ding ah tu laitak kei pen boxing lam ah king ka hi hi, kumpi ka hi hi ci-in amah le amah a kiphat le mi a challenge den khat ahi hi. Ahi zongin ah hih Paul tawh tuzan a hong kitupna sung uh ah Paul pen muhnop tuak mahmah in ah kuamah a le thu tawh hong kitum pai zo lo. Amah zong tawh hong kitum pai zo lo. Ahi zongin ah lawng gukna pan in ah Paul in a le thu tawh guallelhna hong ngah zin maw hi. Hih ama i kituppih Joshua pen boxing lawkah a tun pen sawt nai khol lo in ah, ahi zongin a sim tham ah a kimawl den khat le hih a club neuneu te a kitum zel mi khat hi a, ahi zongin ah hih a club pi international a hong kitup pen tam vei lo nai khol lo hi. Tua hih Paul pen zong khangno lai mahmah in a kum 22 khawng bek a pha pan hi in ah champion a kisa mahmah, lal a kisa mahmah khat ahi hi. Ahi zongin ah tua Joshua tawh hong kitup uh tak ciangin ah Joshua pen zong a tun zong sang zaw in ah body zong gol zaw in ah, ahi zongin ah hih amau i kitup boxing pen tu laitak ei theih dingin ah leitung a dingin ah boxing club a lian pen ci mai lo dia, boxing a lian pen ah hong kitup taktak uh ciangin ah Paul in guallelhna hong ngah dipdep maw hi.